Lama lamparo tabuk shi kobor bang masuke bangi tokha cherai rokno nogni ongkhorina suduse kirima siksa angjak shi kobor bai warjakha rwngnokni rung srwngnai juk khoboi khorokchar patimung khwayo shi kobor bai warjaknai rokno khwai hangkor sakamnogo tlang thangka tabo khwai hangkor sakamnogo saknai jagui tobo shi kobor bai warjaknai rok yang o patimungno khwai bukhaste tangbedekno shahorei rujaka hwnei koktuma abahaino kok saka Sri kobor bai warjanai rokni nok nokni borok tei sakham nokni doctor. কোন জায়গা তুই ঘটনাটা? এই তো এনবাজারের অর্ডার। তার নাম কি দা? যে কাকলি। বয়স কত তাই না? 45 না? বাসা কোনানে? বাসা পাগলা কুকুরের খুব সম্ভবত কামড় দিয়েছে 7 জন। এখন আমরা মনিটরিং আইছে আমরা তারা প্রাথমিক চিকিৎসা করে দেখছি এবং অবজারভেশনে রাখছি 7 জন এ যাবত আইছে।